Balken als Jüppe. Gedichtkes un Vertellekes van Pasteuers un Kösters. Geberd för me Eerten. Vu wett bu düsem greien Keerl Eerten, den leiven Herrgott nit vergeten? Dei Skleif, dei steit im Potte stuif, vu hett en wahn Schmacht im Luif. Un wann de Magen hänget scheif, dann is es dat normalste Leif. Ne fette Keul un Schleckerwurst un Wuin un Beuer för den Durst, wat Drüttchen in de Pötte daan, do soll es echter liggen gahn. Se wat Leckres kröög wi se gau nit wuer. Nu ligget ok in Gescheuer. Dei greien Keul dampet, et is se wuit, vu wünsket gurren Appetuit. O he van Dreuge un van Natt, van allem Gurren, giff us wat. Amen. No me Eerten. Wat use Herrgott us hett gieven, do is nit viel van övrig blieven. Se er damals in der Biewel, dei 5000 Mann, se hälten sik alle gaas wacker dran. Wat hett dei gurren Brocken schmecket, vu hett us immer den smerigen Möppel lecket. Dat Luiweken was se schlapp en Lappen, nu kann mer der bolle ne Lius oppe knappen. De Katte geit us mit em Magen nit schlüren. Wat düt nit mag, der matt dat Bürgerrecht nommen weren. Vu sind tefrieen, vu möget nix meh. Sast ok bedanket suin, leiwe Herr. Spaß bui der Priäke. Et was im deipen Siuerland, bui Sturm un ok bui Regen, do störteren de Kerkenwand, dat kam gaas ungelegen. Denn dütte was gescheien kium, do fleug ne olle Iule stracks in den heugen Kerkenrium. Do hältst du op de Miule. De Köster was en ollen Mann, dem schlaug dat op den Magen. Dei stallte nu sofortens dran, den Iulenkopp te jagen. De Iule, dei fleug hen un hier un biusere vör de Riuten, es wann se raske unruhig wör, un socht den Weg no biuten. Un wat de Herr Pastor was, dei was grad am Präken, dei hadde wohl den meisten Spaß in so ner ollen Kerken. Hei präkere van de Natur, van Iulen un van Affen, dat düsse ganze Kreatur der Herrgott hett erschaffen. Ehr dat hor mit Präken op, no so ner halven Stunn, do harr de olle Iulenkopp den Weg no biuten funnen. Dei Luie vull Begeisterung, dei klatsken in de Hänne, en mit Feuer un mit Schwung, dei Präke ging te Enne. Ja, wann doch jeden Sunndag wör so'n Späßken bui der Präke, dann herr gewiss der leiwe Herr ne proppenvulle Kerke. De Schülzke. De Schülzke was kein läget Wuif, se was nit för den Tuit verdruif. De olle Schülzke was nit fiul, konn arbeien en karen giul. Dei Mammon was ehr gröttstes Glück, un guizig was dat olle Stück. So sparsam hett me keine seihn, se hell de Pennige benein. De Luie kreugen nit mol satt, so gnastig duer was dat. Un wat gaff et dann te eten? Dat hen de Ferken nit mol freten. Se woll aver ehr alle Frumen ok gerne in den Himmel kummen, geng in den Goren dome Bien met sik un met der Welt tefreen. Do konn se vull Andacht sein, lag vör dem Bildstock in Knein un reip den leiven Herrgott an un einen guden Avend dann harr Luisebett, dat Kükenmäken, sik in en Büsken do versteken. Un wo de Mien miren tüsken, do riuskere dat ut den Büsken: Moin leive Herr, moin Herr un Gott, der olle Schleif, der olle Tott, der schniss den Luien dat Fleisch se kott. Moin grote Gott, moin leive Herr, ik leive di doch allzu sehr. Schweig stille mi von Gott un Herr, ik leive di doch gar nit mehr. Worümme nit, moin Herr un Gott? Du deist den Luien kein Fleisch in Pott. Dat soll sik bettern, moin Gott un Herr. Dann leiv ik di ok ümmer mehr. De Schölzke nahm sik dat te Herten, et gaff nu luuter guret Eten. 36. Station. Et was imme heugen Winter west, Schneu över Schneu. Do harr de Pastor en Spaziergang un mochte met der Stallaterne över'n Berg no einem einsamen Bahnhof. Do siet he vör den Köster: Köster, vanavend is Kruuswegandacht. Du kannst dat ok. Du bist faken genoog dobui west. Dann dau du mol in der Kerke met den Luien den Kruusweg gehen. De Pastor kümmet no 2 Stunnen met der Löchte un met de Missdeiners terügge. Do is de Andacht noch nit ut. Wat is dat dann? Do is de Köster in der Kerke nu luuter te gange. Dat is doch nit möglik, siet de Pastor. Hei geiht in de Sakristui un do höört de Herr Pastor dann, wie de Köster am Bien is: 36. Station. Simon von Cyrene heiratet so grade Veronika. Breif vam me kleinen Luisebettken an dat leive Christkinneken. Leivet Christkind, weist du wat? Ik hewwe di so leif, dat ik vör luuter Leive matt ei schruiwen dien Breif. De Mama hett vör Papa sagt, ik sin ehr Sunnenscheen. Un wann ik schlape in der Nacht, kann ik so artig sein. Christkind, ik freu mi op du. Du maak di op en Patt. Un wann du kümmes hui vörbui, dann breng mi düchtig wat. Christkinneken, vergeet mi nit. Breng mi en Püppken met, en kleinen Teddy, root un witt, un schönen Gruß van Luisebett. De Lümmel von der letzten Bank. Der olle Schaulmagister Bolt, dat was en Mann von Eikenholt. Et was en Mester seiner Zunft un hell nit viel von Unvernunft. Dem Lümmel op der letzten Bank, dem trock hei fix de Ohren lang un harr faken am Kragen, am meisten ehr von allen Blagen. Dat was nu 50 Johr her un Bolt schon lange Pensionär. Un seine Jungs in allen Ehren, dat wören würdevolle Herren un Grootvetters mit gruisen Bören. En emol Klassentreffen was, mit Heisa, Hussa un viel Spaß, do kam dann ok tom guden Schluss de olle Ordinarius. Hei was al 88 Johr un ümmer neu im Koppe klor. Wat frögere sik de olle Mann un keuk sik schone Junges an. Op mol, do suit hei midden mang den Lümmel von der letzten Bank. Den Frechdachs harr hei nit vergeten. Un nu woll hei von emme wieten, wat was doch woll no 50 Johren ut düsem ollen Fuulwams worren. Hei freig nu von ungefähr, wat dann ut emme worren wör. Ik heff studeiert, ik sin Lehr. Ösige Schwuinögels. En Schaulrot kam mol ut der Stadt in eine Schaule, wo apart se küren nu dat olle Platt. Do freig hei nu den ollen Lehr, wo hei grad mit de Gange wör: Was steht bei Ihnen auf dem Plan? Die Denkwörter sind heute dran. Dann möchte ich von Ihren Gören zum Beispiel solche Wörter hören. Dei leiten sik nit lange seggen, sik rechtschappen in Tuichte leggen. Olle Gahnop, Drachenkopp, Beikenbraken, Schwamelaken, Auwerhucke, dumme Tucke, Satansduier, Nachtgeschuier, Stinkekäse, Quatermäse, Dorpschladacke, Haunekacke, so ging dat in einem dür, van Durnewier un Scheudenknür. Do reip dei Schaulrot: Was ist das? Da hört mir aber auf der Spaß. Ei, Herr Kollege, bitte sehr, wo haben die Kinder die Wörter her? Das kann ich Ihnen auch nicht sagen. Do mööt Se dei verdammten Blagen, dei ösigen Schwuinögels selvers fragen. Der oime Kandidat lehren. Do is mol ne kleine Schaule west op me platten Lanne. De Buernhöfe wören do alle sehr wuit verströcket. Do gaff et bloß Platt. Dei Blagen, wann se in de Schaule kämen, dei brachten nix mit van te Huse, ä use leiwe, olle plattdüütske Sprake. Un do harr de Schaulmagister den Iemennekes den oisten Dag Märchen vertallt. Harr luuter Märchen vertallt. Do siet dat kleine Benetzken op mol: Segg mol, Lehr, du musst sehr küren, ä ik dat daue, dann kann ik di better verstahn. Do siet de Magister: Das kann ich aber nicht, Plattdeutsch sprechen. Do gah du mol mit no usem Oime henne. Dei kann di dat lehren. Use Pastor. Use Herr Pastor, dei konn so scheun präken, wann er präkere över de sündhafte Welt, vam Gures Daun un barmherzigen Werken, vam schnöden Mammon un ungerecht Geld. Van den ruiken Luien woll hei nixen wieten, hei was al mehr för den kleinen Mann. Dei Geldsäcke hett de Duvel beschieten, woll dem de anner wat mitgeven kann. Un witt ü ok, wat in de Bibel steiht? Do boven, do ward kein Geld un kein Schatz, en Kamäl no Erd un Nadel geheit, för de Herrens is im Himmel kein Platz. Dei Duvel, dei schitt op en groten Haupen, doch in der Hölle, do is et heit. Usem Herrgott kann kein Meeske weglopen. Geld mäket de Luie patzig un freit.